thei dan u hi, ka kitho masanga hung oi te mo hi. Ahi, an me ko no e. Na kise, na kiha se mo han behseh na. Ni teni kutu bul ni kise mo han. Nani? Ipi ham o? Na nui pet lou chu kap lou di pa mai. Jo le thal le te. Sa sung hung tai. Kisio, kisio. Kisio. Music director pu hung tan. Sound test, sound test. House number 81-2, 212, floor, CPI, Richard Gordon. Saturday, 16 March 2024, 6 PM. Phat hom to chule keima pa lo pon sin chen jong hi ta in. Keng le, phat phat na, la hi houbung la, number ni hin tin, ana kihol ding na, phat na tao le, Pa Lalboi Hangsing hung hin tin, keng le, lemna thusei, Pa Seiboi hung tin be pa, keng le, Maisam, Ding Hao Ki Ding Ding hung tin, keng le, Vachai la, Golden Crown, Richard Garden, Kin Thienpu, Evangelist, Lal Haokip, KWSD. Phatna BPC, ani na anu chan. Keng le Vachai la insung te ho. Kipa thuseina, Pa Milan Haokip, in nei pa. Kikhenna la, houbung la, number 140. Mipi taokhomna, Kai Ding Kin Thienpu. Kei le lai ni, an chu, hiche tuna chu i hetsau lou na ve la, program le, ti di ko na chu, kahin simdoh in chu. Psalm number 128 hi kaga simdoh lou in. Athupi Pakai ginpa nunnom. Pakai dinga adan thu chengse banga chonpa chu. koi koi hijongle, anunnom ahi je, chun chu, ahi tin. Pathen vahchoina houbung la, ti chun asah u hitin, sah chai chai le, Pa Lalboi a, si hon, tang chun ni pai de. Tun, mu vai, hon chau Pakai, jana na di. Loupina le jana ding. Program akichai tah a sena Pathen nangman, nang chunga na ding na ning ti. Kong kong ne se kong kong kong. Sopi u le nao, sopi u jouse. Phat dang le tao, dang le tao, ha, ha. Keiho, program bul phet na dinga. So, ivin, masa, chu, kia, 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 kia. San, kadam phat na hi pi la, tuni, kum thah, la, la, kin dun. Ahin, kin dun, ahin, san, naote, sopi naote, la, tam, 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 kilai, program, lo, dun, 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 Bible chang hi ho, kum sim sia hi chu, mo to khat na ni ding hi. Psalm number 121. Ka da in maya chu na e kan chu hong hang tin, keiman thil hang lam ka ven. Van le lei suk sim pa, Pakai a kona ei kan ka ding hi. Pathen in Bible chang sim chu ka thei ka ven na. Tuni ni pa hi ka da hi le. Pathen blessing chang mo hi. Tuni ni na kimu. Cha le nao jong blessing ei pe in, service a jong blessing ei pe in, chule, nunga jong kimat khalou, mi uva masa jong kigel khalou. Hiti a jong Bethel sunga, in nei dinga jong kigel khalou hi, ahin, Pathen, Pathen in, Bethel sunga, mi dinga chu, in thupi tah tah hi jong, ila dinga, ilam ding, athupi pen khat hi jong, chu hoi Pathen, cha le Pathen, avel le Pathen a kan ding. Program hung kitah doh chun, keiho hi eina sei masat lou hi, ka minu ka hol le ka hol mo tai, kei hi ka nu jong hi, ka vel sim kit na hile, the golden trio kiti in. Kei chun, ka het pa, mi chom a kou na mo ta, ka ni ti hi, la lam ka ga ko la hile, in seipeh uvin na. O Pakai nei vangboh nahi, aloupi in akidang e. Nei phattheibohna jong kasim jou poi. Hichan chan a neipui u hi, kakipah lou hi, seiching ponge Pakai. Tunin hiche nei vangbohna in lungna neipe tauve. Asunga hin nangma hung vaihom in Pakai. Kavaikun u, kavaikun u, neihepi un Pakai. Nangma maicham sim jingna mun, naloupina kiphonna mun hihen. Khatvei le chul ding hiche in, hibanga aloupi thei le. Tonsot in ding chu aloupi ding dan. Lhagao mit a kaga dot le, chul talou ding. Amasapen in hitabang phat hoi le phat pha eipeu Pathen hi sen, Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Hiche kin thempu hina dinga ahin seilhon a kei jong kiphat lam toh helin hinge kana tin, Pathen in kei jong damna eipen, insung mite jong damna pen, veng sung mite jong damna eipeuvin. Tun lha phat hoitah hi Pathen koma kipa thusei khom thei dingin damsel in eihoi ding ahile, hiche ho jouse eipeuva eimusah Pathen hijeh in, avel vel in Pathen kathangvah in ahi. Tunin igel a le, kah lai, lunggim lai, hahsat lai hijeng jongle, Pathen phattheibohna te ho jal in kah kom kom le hin, kipana jong akisim jin, cha le nao a hihen lang, lolhinna a hihen lang, ipi a hijongle, kah kom kom le, achaten sim ding khat le ni inei ji ho hi, Pathen umpina le Pathen puihoi ichan nau ahijeh in, hiche ho jouse jal in jong Pathen ithangvah kit uvin ahi. Mi tamtah in, hitabang, in ho, lam nom a, lam thei lou, lam jou lou, mi tamtah um intin, hijongle, Pathen in, Pathen vangbohna te ho jal in, Pathen in hitabang in nomtah, lamdoh thei dingin naote ni, Milan ahin, Lalam ahin, amani Pathen in phatthei aboh in, tuni in, in thensona neocha chu ana kinei ta jongle, tunia hi alopna, in lopna kin ho hi, mipi, sopi u le naote ho toh, mankhom ding ti lunggel ahin neina lhon a, amani in, insunga achepiu le, a Bible chang deilhen u, ijou un Lalam in simdoh tan, kadei in hoiya kona eipanpi u ham tin, keiman thinglhang lam kave, kave, van le leiset sempa, Pakai a kona hung ahi ti hi. Tuni ivetna le, Pathen panglou hihen lang, Pathen panpina changlou hile, hitabang te ho jong hi, ana lolhing lhon lou ding, ana nei jou lhon lou ding ahin. Hiche ho jouse hung konna hi, Pathen a kon ahin, Pathen a hung kon ahi toh lhon a, amaho in jong, hiche in mun hi, hiche in hi, Emmanuel, Pathen in eiumpi uve, ahiloule, Emmanuel, Bible a chun, Pathen in eiumpi uve, Pathen in eiumpi uve, tina ahin, eipao achom khat in apa in jong, ummun nom, tin asah kit in. Hiche hi, a meaning umtah a asah hiding tahsan aumin, ummun nom, itia le chun, nomtah a umna ding in, tina ahin na. Ahung jousen, lungmonna neina ding, nomtah a um ding, um nomtah a hinkho man ding, tina chu hijeng intin. Hitabang in dinga chu, apa in jong, deilhenna anei ahin, hinla, hitabang in aumdoh thei, hitabanga mi jousen lungmonna anei theina dinga chu, Pathen umpina ngai kit ahi. Hia chu Emmanuel, ahin sah ahin, hiche ho jouse hi aguilhun theina dinga chu Pathen apana, Pathen alamkai ahile, Pathen in, eiho eiumpi masat uva ahile, hiche in chu, Emmanuel umna mun hiding ahi ti chu kaseidoh nom na. Pathen in malampi a jong phattheiboh jom peh jing lhon hen lang, cha le nao avetkol na lhon hen lang, sum le pai ahol na lhon hen lang, inchen louchen asemna lhon a jong, Pathen Lhagao Theng in aumpi jing lhon a, amani jong, ngailu tah kilungset tah a pan ala jom jing thei lhon na dingin, Pathen in, hiche in hihen lang, amani jongle, vang ham phattheina boh tahen ti chu, achaina pen a kahin sei hin tin, taona chomcha hin in kating, hiche chu keima phat hin ding ahitan, Pakai Pathen, kakipah uve, tuni phat hoitah nangin neipeh uva, kanaote niu, Milan hin, Lalam hin, nangma phattheibohna achan lhon te ho, tunia hi, sumil louhel a, na anga kipa thusei thei ding le, maicham semkhom thei ding le naloupina domsang khom thei dinga mi hijat ihin pui in kou khom uva, keiho jouse toh naphatna te ho kaphon khom thei jiuvin, amani jal in nanga kipa thu kasei ahi. Hepa, inchen louchen sem thei dinga nangin nana janggopna toh kihon a, cha le nao a jong phatthei naboh a, nei le gou a jong phatthei naboh a, tohna thamna te ho a jong phatthei naboh te ho hi, Pakai, na Bible thenga kamu bangin, kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave, van le leiset sempa Pakai a kon ahi, ti hi amani in jong sumil louhel a, thilpha achan lhon te ho jouse hi nanga kon ahi ti geldoh a, kipa thu ahin sei thei lhon jeh in, na anga kipa thu seiyin nang kahin thangvah uvin kahi. Pakai Pathen, phatthei naboh jom ding hi nachan henga kataona ahi. Pakai, cha le naote ahin vetkolna a, chate ni jong Pakai Pathen, nangma lunglhai le nangma lungdei hinkho mang thei ding chanu chapa tin nangin phatthei naboh dingin na anga kahin taopeh kahi. Tunin Pakai, inneinu ahin, chule loi le gol a kon ahin, phatthei deichanna te ho jal a kipana maicham, kangaichat te ho lolhit thei dinga maicham hung kiluidoh hi nangin sutheng in lang, Pakai, kangaichat te ho lolhitna maicham hi a, kakipana te ho chamkimna maicham ahi theina dingin, na angthenga kahin lhan in, gimnamtui neisanpeh uvin lang, nachate ngaichat ho jouse suhbulhitna maicham hihen tin, nakhut thenga kahin lhan in ahi. Hiche insunga chengte ni ho jouse hi nangma umpina chan uva, nangman nadopsang jinga, mi noise hilouva, mi kihilna thei hinkho hin mang thei dingin insung mite jouse phatthei naboh a, hiche in muna hung lut ho jouse dinga jong ummun nom ahi a, lungmong tah le lhamong tah a kichonna le an neh tui don kiholna ahi a, adamlou te ho hung valut jeng jongle damna in ahi a, lhagao a nguisa te ho ahung valut teng jongle lhagao a lhalna in ahi a, Pakai naloupina kiphondohna jing insung ahi theina dingin nangma Lhagao Theng in umpi tan tia, nakhut thenga kahin vapsa, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Lamkaipu, kin langa um ding, kin mangin kati. Tuni, kin leiten, eiho, BEPC, jong ihin tem uvin, BEPC nga bol thei sungin, ama kin a lha ding, ti ho chu group a nei uvin. Member ho jong chu mang soh kei jiuvin, DGPC thagel in nachung cheh uva kipa thu kahin seijin. Chule in leiten itobang in nomtah Pathen vangboh chang uva, in nomtah te ho lemdohna chung uva, DGPC in jong ikipapi uvin, malama jong Pathen in mapui jing tauhen ti seidoh thei hitin. Hiche bou hi DGPC in in leite lolhinna chung, Pathen phattheibohna chung chun uva, kipa thilpeh a, DGPC mina kahin pe diu ahin, Evangelist pun, hung pedoh pi un o. Phattheibohna te ho hi celebrate bol ding in ti te ho hi. Kipa mama jingin tunin jong, kei kahung dingdoh ahile, on behalf of Shalimar Garden PS kahung ni diu ahi ti, ti ho jong kipa vetsahna kaboncha kei kahung uvin. Pa on lo chu hile, jani khat ni chun amit operation ana kibol in ahile, hung doh thei uvin, hung doh mama jing ahi na. Adang sese vang chun hung kikim kei uvin, hung kipapi uvin ti kahin seidoh nom in tin, ani channa a chun, Pa Milan ahin, chujongle Loinu ahin, Pathen blessing te ho hi ikimu e, ti chu, akihe in. Ipi le amasapen in congratulations. Lal le Lalam, in hoitah na lamdoh in. Kakipapi mama jing in, eiho henga, in pha ho, i lut thei ho hi. Pathen phattheibohna ichan u hijeh in, nangni Pathen phattheibohna chan jal u na, mipi jat khop thei u hi, Pathen pha u tin. Pa min sei ding kahe poi, kong dul na kong din poi. Ma hon poi, ma nang pha de ding loi, ding loi sei. Sei ding um hin ta tai. Ding loi, ding man lo na. Sa kong din. Pi le. Ka kipa e. Kei jong hin kana nga jing in. Hitabang a in hoitah thupi tah khat sadoh a, ahung thim mang ding dem ti hi, kagel e na. Tukum Kum he a che chai ai vang a to sut ding ka ti na. Hichu hitabang ho hi kimo bol thei ti talou, ahilou le vel vel a kibol thei lou hin na. Hichi tabang a Pathen loupina, Pathen henga i thumna, i taona te ho chu dam. I pa thu chu sei teitei ngai chi. Kei jong kana gel lhai, hichun amani jong aphat cha hin bol hon a veng mipi te hen lang, hichi lai Dinsar Garden Prayer Cell hen lang, Shalimar Garden Prayer Cell lang, ahin kou a, tu ngailu cheng ahin kou a, sopi te ho hi, boncha, tu le be to, tu mai tabang, tuam tiam, no, hita hin bol hi, kakipapi behseh a chu kei jong phat chomcha jong le ahap pa kahin kibol hi, tu insung tute a kona, Pathen vahchoina ngei tah. In lopna kin hi jeh pen, keiho tute hon jong, kipapi le sangna in, lolhinna, Pakai a kon ahi ti la hi. Keiho tuten jong, hiche lolhinna la hi, kahin sah diu dan ahi. Pakai a kon ahi, vachanna jong ama kon jeng bou. Hetna chihna, lolhinna eipeu Hatchungnung Jehovah Jireh loupina chang hen. Insung mite na lolhinna kakipapi uve. Insung mite le na gol le na pai jeng hon jong. Tuni hiche kipa nikho inui khom uvin. Apatna jong hihen insung a ding. Apatna jong hihen khosung a ding. Kichai ding kihepon, nabol doh hon jeng tan, hung kigot hon jeng ahi. Hiche lai mun a kium vang hin, in lama nu le pa um ahi jeh in, nu le pan, yes, ati lou a le kimoh cha thei kit lou ahi. Hiche nu le pa hin nalai hi, hiche hi, bon ding kan ti. Kei le, insunga kei le ka pan permit ahin ti jou a chu, khat aum kit nalai in, President pan yes ati vang, Home Minister khat aum kit. Hia chu, chula Cabinet Minister mo ka goi kit. Nang inu toh na kihou ngai tai. Ipan na bol doh tauvin tin, inu toh kihouvin, ka ti vang kihou nei le. Aman jong bol doh tauvin ati, ati phat na chu hung kigon hon. Emmanuel ummun nom ati hi. Emmanuel kiti hi, in le lou kibol jong, Pu Lalboi jong ahin sei tan, kin thempu pan jong. In kan bol hon hin, chapang cha kei lunggel jong kipadit nailou hin, in le lou bol a kibol a chan, lunggel chapang mong mong la hi. Lunggel decision making jong kihahsa mong mong hi. Achun chun, Delhi mun a hin. Nu pa um lou hi chun nu le pa, kei pa um lou le nu hoi nu. Ama nu le pa kei la lou hin, se ka dong hon decision. Very difficult in dinga gel. Something le pa um lou le nu hoi nu le, nu hoi nu vang vang office a mi a ka call jing jing. Pi ti na tam ka jing jing ka ban decision ta ka si. Bana, aban diu a pang ding, upa kei sei bol ding chin hi, upa kei. Ama man ti ding ahi le. Kum chang khat chu, kihou han, be kihou han jong hi, in sa a, boi ding ko mai hou han, kilou ta ding ji han chu, khat lam na lo ding he ji han. Ka ding le ka gel han, in cho ding vang, ka mi ja hi, ki su boi ding, ki su gen the. Ka gel ji han, ei vang, ka tin ko ma ka na ta ding. Icha ho le, ineite le, ipu pa ho, ivan, ivan ho le. Pu bai pu chang ko ta. Group discussion.